guys, so video kali ini aku mau bikin Squishy Collection part 1. Aku akan collab sama Kristi Widirja. Jadi ceritanya dia pas di sekolah itu bilang, kita collab yuk, ayo collab. Cuman dia itu kakeknya habis meninggal, jadi dia masih sibuk. Dan aku mau ceritain kalau dia itu udah bikin part 2, aku terakhir. Jadi aku masih part 1, dan dia akan bikin part 3, tapi dia ada tulisannya itu collab Kawaii Candy Squishy 13. Tanpa ngomong, let's get started. Replika Hello Kitty donut or fake. Mini Big Bun. Emoticon defected squishy. Ini udah super duper defect. Next, Cure Toy Face Pen, tapi udah aku coret, tapi dia masih slow rising. Next, Melon Strawberry Bun. Mini Defected Emoji Bun, nggak begitu slow. Mini Emoji Bun atau Smile. Ini face-nya smile, jadi dia nggak begitu slow rising dan lumayan squishy. Next, replika Hello Kitty Cupcake yang coklat, karena dia ada coklatnya di sini, jadi ini coklat. Mini donut. Sebenarnya squishy aku masih banyak lagi, cuman udah diambilin sama saudaraku. Mini melon turtle yang candy, yang pink. Ini ada smiley faces-nya. Super duper mini panda ban with pink ball. Super duper mini panda ban original. Cing. Replika Rilakkuma Curl. Ini lumayan slow. Replika Hello Kitty headband. Medium panda ban, defectnya di sini udah lumayan defect banget, tapi dia masih slow rising dan baunya enak, kayak roti manis gitu. Dan strawberry juga, karena kecampur sama Hello Kitty, jadinya ada baunya strawberry. Mini donut melon strawberry bun itu, jadi juga itu kok baunya strawberry. Next, Tayaru tofu or tofu aja ya. Ini slow rising dan soft banget, tapi dia udah defect di sininya, karena ini udah lama banget. Slow risingnya nggak begitu slow banget, cuman dia slow rising juga lumayan slow. Nah, medium Gudetama yang udah super duper defected, di sini udah defect, di sini udah jelek, tapi dia itu masih lumayan slow. Dan dia wajahnya pas aku gambar face-nya ini lucu kok. Tapi ini enak di squeeze dan masih lumayan soft. Those onsen bun. Ini gak rising dan ini kayak blush bun, karena di sini ada blush bunnya. Ice cream corn. Ini gak slow rising tapi gak begitu slow banget. Ini yang choco and vanilla. Emoji toast. Ini ukurannya sama kayak toast onsen bun, cuma dia lebih squishy dan slow rising. Art donut and defected. Ini aku belinya itu Rp 5.000. Ini udah defect, udah aku throwback, dan itu udah hard banget. Ini kayak sponge biasa gitu dah. Next, ini yang terakhir, jadi aku harus cepet-cepet. Donut yang super duper slow rising banget, dan dia udah, ini bagus banget. Mantap. Ini tuh udah defect banget, udah defect di sininya. So guys, itu Squishy Collection part 1 aku. Dan jangan lupa klik like, klik subscribe sebanyak-banyak mungkin. Hadiahnya nanti aku akan follow Instagram kalian.